Dwa pierwsze wieczory urodzinowe poświęcone były twórcom teatru Rondo, Antoniemu Franczakowi i Jerzemu Karnickiemu. Natalia Sikora do Ronda dołączyła 20 lat temu jako nastolatka. Podczas koncertu publiczność usłyszała fragmenty prozy Witkacego i jej pierwszy tekst powiedziany na deskach Ronda. Witkacego była też szewska kotka piosenka, którą Natalia Sikora jeszcze jako licealistka wygrała przegląd piosenki aktorskiej we Wrocławiu. W trakcie koncertu wokalistka zaśpiewała utwory do tekstów ważnych dla niej poetów, ale były też piosenki z repertuaru m.in. Anny German, Czesława Niemena, Miry Kubasińskiej, a nawet Tiny Turner czy Janis Joplin. Od piosenki Janis Joplin Natalia Sikora zapożyczyła tytuł tego koncertu Kawałki Serca. Unoszą mnie, unoszą. Nie chcą wody pić, o jadło mnie nie proszą. Czy powietrza tak mi mało, że mnie piekło zawołało, że pomykam. Na koniec Natalia Sikora przypomniała fragment monodramu, który zrealizowała ze Stanisławem Miedziewskim, Elegia Kresu. To był jeden z wielu wzruszających momentów tego wieczoru, a zarazem podziękowanie aktorki dla jednego z jej artystycznych mentorów. Podczas całego koncertu Natalia Sikora mówiła o literackich i muzycznych inspiracjach, o poezji, o poszukiwaniach, o domu, do którego wraca i o teatrze Rondo, w którym jej artystyczna droga się rozpoczęła. Były też prezenty od bliskich, dawnych współpracowników i władz miasta. Jubileuszowe wieczory w Teatrze Rondo trwać będą przez cały rok, kolejny już za kilka tygodni.